that I was looking out on from the Great Blasket. Oileán fé cheo. Tá Oileán na nÓg fé cheo is cuma leadaránach ar na cuairteoirí, níl neach nó dhó istigh is na báid fós ag teacht. Tá Tráigh na hEarraí ar Oileán Bán, is cuas aoibhinn na Foilise is Tobar a' Bhuailteora, ach tá déithe an tsolais ag bagairt ceo na rúndachta ar gach taobh go gcasfaidís ina ndaonnaithe chun scrios a tharraingt. Island under mist. Oileán na nÓg is under mist and a weary look about the visitors. There are only one or two souls inside and the boats still come. Tráigh na hEarraí is on Oileán Bán and the beautiful sheer Cuas na Finnise, Tobar a' Bhuailteora above it, but the gods of light are threatening privacy on all sides that they become mortal and create havoc.